ababwira ati we kibanza cawe ni iki nawe icawe ni iki en avance haza kuva induru nivyo ifo ko abagabo bamenya ati mbere uruhara rwanje muri rugo n'uruhe exactement kuko hari igihe umwana aza kubwira ati yubwiye umugore wawe rekangira ibi nibi ugasanga umwanya munini wagiye kuha umugore wawe bagira abana bawe batangura gusotera ja ku mwana kubera ko barabizi ko nta point faible yiwawe mugabagabo probleme munapenda vitu sana vitu gani abagabo munapenda vitu Afrique du Sud muri Afrika y'Epfo kubera ko ni gake umugabo mu kwiyumvira kuzana umugore abanza kwiyumvira abana biwe mubiri wa munani akavuga ati jewe ntabwo umugore bizara mbaye maraya rero ko mbi maraya vume nza n'umugore ngahanye ako nivyo yaharitse umugore wiwe hanyuma uwo mugore azanye acaza arishe bewe nawe acaza arakora ataha hanyuma umugore agabo arabiromarka rero n'ubu rero biracaruka akusha n'ubu basigiye abantu ubu niho bafise indero aba bakeneye arafise indero ubu baratubwira ngo twatituye umuco w'ikirundi dusubireyo no hi tuje muganga nka petit frère uryamanye na sobukwe ni bon uryamanye na petit frère ni bon ariko uryamanye n'undi muntu w'inyuma y'urugo warenze ibigo so rero n'ubu rero Yesu bite mumeze gute bakunzi bacu mumeze gute kandi twabaririmbiye mwakumvise subira dusubire dasate tekora kanyoni kanje karagurutse 1 2 3 kanyoni kanje karagurutse kanyoni kanje karagurutse karagurutse urahatswe nikita urahatswe kaca gahera twari kuguruka bazi batubwiye badusengeye dimanche ko tuzokora ibiganiro kana twari kuguruka twenyene wicaye ngaho uri kuri imyoza uribuka ya ndirimbo ya Jackson sindayibuka yari twayibona muri Aften Bekera okay kazona ukigabo kinini yakigoye kiri ku ntebe bitanyene jera nogurukana n'intebe sawa ajibragata bakunzi bacu karibu cyane muri Fun and Fact nizere ko meze neza twe turakomeye turagarutse kandi j'espère ko ubunye tutari mu maefe nk'abantu bari kuri stage ya Beyoncé nyene wiremesha ngo stage ya Beyoncé ukuntu mukunda sija kumwa kumurya son ya Vendredi Pass urumva nyene vyagenze la fois passée yo nagira mbeshe mana urakoze ko ntabeshe nyene ivyago vyatubaye ko murabizi ko umuhini mushasha utera amabavu dufise equipe technique nshasha tukagira ibikoresho bishasha rero turacamenyereza kandi n'ukuri mwarakoze kuba patiente arona bikira kiganiro mukihangana kivuga nabi kibona nabi mukihangana mukakiraba mana jewe nyene nagikoze jewe ndongo iteleviziyo naco naravye uratse ko ikiganiro yaragitaye muri Pubelle je naye kumushigikira kuko vyaranse twashaka kubabwira yuko je naco ndara ngumasimbisha ngo yo naramubwiye nigishire ko frame nukuri nikitamwe mu yaravugiye muri wewe kugira kiyagana gisohoke ko je ukuntu niyizi naje ndi mu kibanza wose nukuntu nzi nkunda perfection kandi mwumve ngo nari narayijonda kiraririye je nguvu zari zacitse ibiganiro byose ndiko ndakora biguma bisiba wewe nico gituma abantu ntavyo bazi mugabo n'ukuri tuvuye mu ntambara nyinshi z'umwansi ariko nkuko nayivuze muri ya video twagiye muri Pentecote umwansi yaratsinzwe mu izina rya Yesu ubu turagarutse kandi mu nkomezi nsha ibiganiro vyiza bisa neza bivuga neza n'amakontenu meza kubera ko nyene turafise imana kandi imana ikunda ibintu vy'ibiro vraiment imana ikunda perfection imana ikunda perfection natwe dukiye gukora ibintu biri perfect nk'abantu b'imana rero ku bakunzi bashasha karibu kandi nimwibaze ngo y'ama image niyo twamara oya
siko Oya, tumeze abasasa bashobora kuvuga ati iyi televiziyo nguyeko nuko bavuga ngo cyari ishasha ati abantu baracamenyeza ni bashasha ni nuko bavuga ngo turashaje, ngo man. bisigaye babipfuye n'ukuri reka twisigure nukuri mutubabarire bijya bintu byatubaye ko suko dufise amakamera yo muri rimwe hoye amakamera ngana imisome 1880 amasanamu ya kera RTNB ana igitangura archive canke nyene mu mu makuru bashize kwerekana ngo ama documentaire bashize kwerekana ngo ngene nko kuri ngo ku ntare bacesha ku bintu bisa ya image yasaguta oh my god owe bijya kugira mutubone jo abasogokuruza bacu abantu twavuye kuri kujya basa aro dukomoka nukuri oh my god nka nyokuru wa nikita ni kujya yasa hamananje nyokuru wanje ni kujya yasa ubundi uriya ntabwo yari jewe twagize color yitwa vintage voilà color grading yitwa vintage voilà hamaso nayo sona twari twibaje ko turi muri concert ya Christophe Matata twaba turi mu mahanga agyamaye ko mwumvise twa twibaje ko turi muri hangar cyangwa tuga dukore concert ya Christophe Matata kuri mana we jewe byanatuza kiraba abantu bakora kiraba n'amakomantere ari positive ari yanditse ngo bashe mwakoze ngo yimese nandayirindiye ngo mwakoze ngo umugenzi waje gukora imese ya mbere y'umwaka kuvuga ndavuga mana aya matwi nayo mumvise gusha mwibaza ingende twari kwa tumubaza uriya muntu nikita iyo tutayishiramo reka tugushimira ko waravuze ndagasha ko umuntu ari kwa tumudeseve kwa tumudeseve ari umugenzi wanje yakindunkiye akakora kiraba abahanze kwikurikira sawa surakoze ntari byambwenje nisiguye nukuri tubabarire iki ego wona cyavuza yavuze ngo ego ni bo ngene kuri mana twubake ku moto abantu batese nukuri ngagira shime kuri community yacu muri abantu beza muri abantu bazima je hari umuntu ngene nkuko ngene vyagenza ye kumusigura ambwira kuri pardon yambwiye amaje ko nafana ifata sango yari ryoshe namubwira akimo nta wumvise agiye imagine nababonye yambwiye nti kazima twagusura wumva twari turiko turababona ibisigaye on s'en fout naje yarambwiye ngo vraiment songo ngo nishobotse ngo ariko nyene ngo birumvikana ngo nivyuma bishasha nyene ariko ndavuga mana okay basi nje ndiko ndamara umwanya hama dufite na equipe technique nshasha musigura ngo natwe turagaza kuba patient namwe mugerageza kuba patient gushika dusengere hamwe gushika tubimenyereye twese tubimenyereye twese kubwo zose katubaha ibintu bitesa son itesa na image zitesa vyose muri studio hanze hose meze neza twagiye no kubisanya muri Pentecote mwe batwatwe kumugisha baravuga nti bano bantu babandanye batera imbere ishengero ati ego kandi turi mu kubatizwa babandanye baduga bati ego nti mu kubatizwa muri Pente yes akuba bazi ko ari gusezerana ikintu gishitse ushaka gukora navyo rasezeranye zigute ko tutazobishitse Jesse ndi mu bro nawo vyazi arazi none imigambi y'Imana Jaza ngera singira nsubira wewe ga nundi wewe nyene je ndiyo je mbwa ndacariye je ndacari abantu bavuga ngo baransengeye n'imbere shengero ngo nze ngaruke barabivuga n'umukurongera bivuga ngo uyu nuwonga ndavuga jewe à la base je ndi mu Pentecote kuko je narabatijwe urangandika mu gitabo kandi nta munsi numwe je baransoma hagiye imbere bavuga ngo turamutaramuye ngo zyanira koze ni baravuga ngo turakwirukanye baragusoye mu ishengero je ne bantara reka ndababwiye nikitenera ndi umutima nikitabu musanzwe muri groupe niyajyana umutima akunda inyama kubi n'inyama zacarazike duhure tugiye gusenga mu gitondo hama je nyene amakanzu ufise ndafise menshi maremare bari kwambara no kuri nari nzi ko wambara ngo bubu wambara ajya ese urandesevye apoesha na wewe urandesevye yego ibikino naime nari natwe dunaravuze ati ndase yambaye amabubu ko afite menshi erega nari sibo mwambwe nyega za matatuage ega dusigera ndabwiye nyega za matatuage uyu bari kuzayo twari mwene wabona sorry byaheze rero mugwane mu ngwitire ngamwese hajya wari kuca wambara ikintu kigera hamu akonya nimwe mutsitazana kuko jewe papa wozi twarakundanye rangiye niwe yanumiye aba ariko aravuga amajambo abantu bose mwisenge mureke twagiriye uko nyene nashaka kambara ubusa sawa rero umuvyeyi wanje we abakristo bahari yo ndaheza amabana n'ubukuru ko barahama ngo nje gusenga amashitani nayo bazigeriutse
ukuntu baducishije imbere apana cyangwa ngo uce mwiranje hamushike wicara kubasi kwiranje kwa twashyize ku ntebe ya gatatu kwiranje y'imbere basha baducishije imbere hagati imbere kandi ndogo ciki imbere intebe zose turazunguruka turaca tuja kwiriyo ranje hari place umugabo umukristo umwe agira mugari urya ndamubwira nimba dora kino kigana naramwubasha nako mfata video urya mugabo yambaye intuze ya gris yagira mugare yarameze uko je twahunda amashina ngo ndamurago jana namubwiye ozi mubunye ndamugirira oya reka ndabwira umviriza rero twinjira yarameze uko unya none ga mwana mutirimukije none ndabira imishatsi ambabarire sikiriza sasa jewe ndagiye nzi neza nambaye mwana mbonye mu kiganiro ko kanzu ya long march kandi yari ndende hama asitaje gicimje gituma ko ndayivuga nikitambwiye ho wambaye munzi kubana wa una ivyavuze bakaje kunukira mu kiganiro abakora itagiye kuririmba imbere mana agenda kugira ama screenshot muri ya video bari bambaye amakanzu abafashe n'udutayi n'ibisusu hama ngo ni je acika apasura yiwe yo nikita uzogenda kwirega mbere usegere kubuhembego uzogenda kwirega he hagi imbere ntubona ko hari abantu barihana hagi oya noma uko muvugira jesengera ni wabonye muri commentaire aho umuntu yabonye gusenga dukore bashi umvira je imana nje zo dubounce mwijuru nje zo fise star maja mwijuru aba bagore banyiranye he enye ndinga abandi imana zo kora bagute mwinzira uzogenda ngusigare humura urabona iyi ntebe nyene kumuna bibaga nikuzoduka Sara zoguru kuri ku ntebe mbere so wicaye comfortable kaeri udapfuye ntarushe jewe ndumwana je ndumuhereza w'Imana kuko nifatane ko ha ikintu shaka kuruhuka kwaje mu judeja zbagira mbere tugurutse ibirofa nange kuko twari turaguruka rari hama ni je nshow mari mu muco zo kuguruka ucu katuri muri enjoyment dance urambora muri business class umve inshuti bacu ni 2026 kajya gusana mu Pentecost yari experience byari biryoshe by the way kandi bandanye ko je mbwa mbere nsenge muri yari the first time oya ari kumenya ndaza kuja hariya kunahanga mais c'était très il y a très longtemps ça ari pasteur aryoshe sana yari yitwa mwarimu okay yari mwarimu Patrice okay soit mwarimu Julius Nyerere Julius Nyerere uviriza onye yari funny yararyoshe asigura ibintu nyejida kudantu basigura ijambo ry'Imana nibaje kuriraba kuri YouTube hari abantu badashaka kwata mugende kubiraba ko ari funny avuga ibintu ijambo ry'Imana akariparalisa na la vie c'est ça qu'il faut faire parce qu'on a chaque guma muri spirituel ugasanga ugiye umeze ngo umvise yabwiye abakristo ati menda babazi kibazo kimwe muri video ntibirimwo ati mbe mwebwe iyo ari ibyo baririmba heje kuririmba murahezagirwa bacha baremera ngo yego ngoya murabeshi umayekoma amashi nakumwe abantu bashobora kubahezagira mugomba mumeze ukunye ntimuvuge name abantu mwe musengera hajya mwe mwese muri confused bose umwe yavuga ngo yaye nituvuga amen ngo uyu ndavuga ngo turayivuga undi nawe ngo turakoma amashi abanyene nibo bapente dufise je nagwa meze ngo finalement twarakunye amashi kuri magariko hari giteramo heje kuririmba haje byarangiye vraiment Kurare nka 25 gusa. Ofete bitandukanye muri Katolika. Kuja muri Katolika turirimba indirimbo nyinshi. Bo bindirimba imwe imifise kurare yayo. Hari izo je navuyeyo zihari. Izi nasanze barazongereje. Izo byandikira. Hariyo ngo yitwa ngo dukwiza ubutumwa ga ntiyari hari kera. Nako hari abagabo. Ega waguye kera bajoya. Nibyo. Umekugwa kera. Just naguye mizina rya Yesu ndacahagaze mu mara ameze ngo duwe waguye kera ndatuje tutangure rero bo kubakunzi bacu rero karagaciye mwari fan ko ari mutaravye iyo vlog narayikoze kandi yaranduhishije mu yirabe vraiment yaranduhishije ahora nanyarukije ta naraye nicaye he tamuraye mwirabe ndazoshaka link yayo we nikitana gutwitse we nagutari ari andi bacumuza abantu hari muri yambwiye apo
Neje gisira akosiyanga agise ni kwica. Je Kubera nari kwica. girlfriend yambwiye ngo urumva ngo waciye rondera ikintu wambara kigaraye fukara wumvise uja muri paneko namubwiye none ugiye ahantu ifo kwikonfona nkuko abo bantu bameze kiraza gutsitazanya nimba ugiye gusengera misereme wacu no shaka kwambara desire ntibakora Wow, ni bya bindi ntuzaragira roche yuko nta muntu utitaye abantu muri sereme bameze gutanga ego wowe waje ni business zawe waje gusenga nta muntu akura nta muntu akwitayeho mugiye muri Pentecost kamere urazi abantu bonyene bameze ntugende kubatsitaza nje nambara bazigera hariya hepfo twarabatsitaje n'ukuri ko biri ko umushatsi n'amahereni umushatsi amahereni amaverni bavuze ngo bagira bakira bashitsi umushatsi wa dasa ngo turababona no okay bas mwandike muri okay bavyita ikiganiro tugire basire mu kwakira abashitsi yavuze nti abashitsi muri hagati yacu muhaguruke tubakire yavuze ati suje ikiganiro ni dasi ya tumutuki muhaguruke tubakire ko ngo turababona muri imwe yaravuze dasi na nikita yaraturavye arahindukiye ngo turababona Greta yashitse avuga ngo Greta yavuze ngo nashitse yavuye inyuma yakaracerere Greta c'est pas ça yambwiye ngo nabatoye ngo kubera mushatsi wa dasi voilà ni programme ngisha muri plante sinainda yibuka wanzanya uyu mushatsi Imana idukunda urumva ivyo bavuga byose je ndi kandi gikuru ko twasenze Imana idukunda uko ijambo turi ry'Imana abana bahita tukakira imigisha y'abakozi b'Imana nk'abandi bose marga yuko twari dufite imishatsi kazibe umire kazibe biraze kuva nigitaragira datsko kiga perike ya plant umva wacumuye kabiri wavyita ngo kono ni gicumuro ufu umucumuro gasa neza kugira kwambara igiteye iyi singira ndayisiga amavuta singira ndayikayanganisha manesha akantu basa neza nzakubandi ko ndabatirimuze nateretse ko gucyo janje kunambaye agatambara mwami Imana nabwiye mwami Imana mfuye gutereka ko sinzi n'ibintu ngize ndabigize mega ni ya video ugwaye akaburi bwa ya video ijya kanzu nayo yarantega nyamba background umviriza urika video ya Ozi ni bisikiye gitambaje mu video ya Ozi ari mu bitaro ariko avugira nyambari Chakiboro inkerebutse akashambara perike n'ikintu cera umego ni pansuma umego amukubise nego nafite amaringana nk'uko bamukubise umego bamukubise fare kujya histoire yuko nyene bagukubise nk'ubu bakugerera nafite amaringana nk'uko afite uruntu gwera kurya gitsembetse turamaze 10 minutes twavuga anyways hemwe abakunzi bacu abakunzi bacu abantu bacu batumenyere ko tubanza kwanda kubacanga kubachemusha kidogo hama tubone kuduga kwijambo na suje y'ino munsi twayihawe n'umukunzi wacu umwe mu bakunzi bacu atubwira ati jewe ndafite shaka mutuvugira ntibabaje aravuga ati nshaka umuvuga kuri iyi suje kandi ngo nifuza ko muyivuga mwese cyane twese ati wewe mama Peshi mama Zain ngo na mama Shiro na mama Maya twese rero tushaka kuyimuvugira umugabo tuyivugiye n'abandi kubera ko ubuzima bw'umuntu ntabwo bwisangaje wenyine haba hari abantu benshi babusangiye babanyemwo rero ukaba uza kwitora muri kino kiganiro uze kwandika amakomanta utubwira ati jewe burya ndarabibayemwo byagenze nuku rero nk'ibisanzwe umuntu atubwira suje no munsi ni kita ko murabizi ko ari we bagigi wacu atubwira suje n'umunsi uzobukoze ntugireko n'umunsi ntugire kuzobukoze uvuge gusa suje introduise hama turagira ko twese urakoze jambo ni gwawe kazi ujya mu kunzi yatubwiye ko twese tuyivuga ko wewe urinde ukumbuza kuyivuga mana kirabwira musi okay yamucane bakunzi bacu bakunzi ba Fana in fact nitwa ndabaramukije nivyo oya nivyo nari ni wavuze cyo tugira ko yambu turabaramukije ndabaramukije ku giti c'aba bagenzi banje turi kumwe hano dasi amunezero zirakoze turabaha ikaze mu ganiro cacu twatanga tubasaba imbabazi tuguma tuzibasaba n'ubu niki kiganiro twizeye ko kiza kuba gisa neza yo mana me okazu dusavye imbabazi mugabo nkuko Ozi yababwiye dufise equipe technique nshasha kayivyuma nibisezerana
ivyuma bishasha umuhini mushasha utera amabavu kandi turashima cyane ingene mu bitahura abantu bamwe bamwe mu makomantere rero mukabona ntibimeze uko tuvyifuza nuko mwebwe muvyifuza ducira inkoni ngufi muratubabarire nkuko mwamye mubikora alors sujet yacu y'uyu munsi tuje kuvuga twarigeze kuyikorako ndibuka ko Tugikora hariya hepfo. tugikorera hariya anye ishambrete mwigeto aya twagira ibiganiro vya vrai attention nivyo ari vintage cyane vrema tugiye kuvuga ku kibazo sindacita ikibazo kuri suje kiraba ikibazo muri nitwaja kukivuga mu mizi nido mugabo uyu bunyene reka tuvuge ko ari suje tugiye kuvuga ko nkuko twama tuvuga ko yandi masuje tugiye kuvuga ku kibazo ca mukase wa muntu uyu muntu yaratubwiye ati ndashaka mumvugire ku vya mukase ntituzi ko ari mukase w'umuntu ntituzi ko ashobora kuba yararezwe na mukase wiwe ntituzi situation yiwiwe kandi ntituje kumubabwira mugabo nkuko twabivuze suje imwe irashobora kuba ari mugabo iraba abantu benshi ashobora kuba ari abona mu kibano kubera twama tubibona natwe ico tuje rero kuvuga kuri mukase w'umuntu agira mvuge mukada ico tuje kuvuga kuri mukase w'umuntu ni umubano kandi uramufise niki kumwe bakavyose cenda vyuka utubwira experience kandi namukunda ubuhamya kandi numukunda nawe mfise ubuhamya uramufise kandi nawe ntumukunda mfise ndabibabwiye je ndabizi aramufise kandi ntamukunda nawe mfise tubandanye ntabaho aramwishe mbese sawa okay tuje kuvuga hagati umubano uri hagati ya mukase w'umuntu n'abana asanzeho canke umubano wa mukase w'umuntu hari igihe mukase w'umuntu abaho kubera umugabo yafakaye hari igihe habaho guharika hari igihe habaho ibibazo bitandukanye byo mu muryango hari igihe rero naho hariho amahorizion avyemera yemera ko umuntu agira umugore arenze umwe abo bose ni ba mukase hanyuma kenshi dukunze kubona nko nanavuze nti hari igihe haba ibibazo vraiment kenshi turakunze kubona habaho ibibazo je mugabo ngerageje kwiyumvira mukase w'umuntu ni umuvyeyi nibaza ko yiswe mubi na culture yacu turafise indirimbo mukasone igikoko yo gutuma kuvoma mu mvura y'igitondo yo gutuma gusenya ni ibintu hariho ibintu umuntu acabaho aze ati ujya rero ni mukadata directement nyene ni mukadata canke je ngira nje kuba mukase w'umuntu kigira kibi kibazo mugabo kandi hariho kamere ibituma nibitunga niyo culture bikava kuri kamere y'abantu uwo muntu hakaba hariho umwana avuga ati ujya anyaje guharika mama canke ujaje gusubira mu kibanza ca mama wanje yapfuye nta mahara azondonkana na mukase akaza avuga ati bajya sabana banje sabana b'amaraso mama wabo ntitwumvikana canke nimba papa wabo ashaka kunyereka ko abakunda ku cane reka ivyo bintu ndavyonona uyu munsi rero nivyo tugiye kuvugako sha ndabivuga nanje frame claque ndabivuga ndabasaba inkuru munshimire ndabivuga rero nico tugiye kuvuga ko uyu munsi kugira ngo twebwe tuko turavuga ibintu turabivuga ntitubivura mugabo hariho igihe nkuko abantu benshi bahora twandikira ibiganiro byanyu byadufashije iki hari ikintu dushobora kuvuga kigatuma hariho inkiyo miryango imeze kutariko abamukase batumvikana n'abana basanzeho bamukase batumvikana n'abagore bandi ugasanga hari ikintu bihinduye twese turaza kuvuga ico tubizi ko mugabo nukuri mukase w'umuntu ntakwiye kuba igikoko
kubera ko erega nta numwe ico kibanza tokijamo umwana wawe ushobora kutaba mukase w'umuntu mugabo umwana wawe akaronka mukase eske wewe uko uri kurafata uyo mwana niko woshatse ko umwana wawe afatwa hamwe utubugihari canke hamwe uba waraharitswe canke hoba harabaye ibindi bibazo by'umuryango niyo sije tugiye kuyaga ko uyu munsi turafise ama experience twabayemwo bamwe turafise ama experience tubona mu yindi miryango turafise ama histoire nos amis baduha konta vyose tugiye kubivugako hariho histoire vraiment je kare nari nzi ngo mu bazungu ntihabaho ibibazo nk'ivyo ndayifise ndaza kuyibaha nayone baze n'abazungu wow baze n'abazungu wow ijambo rero n'igiwanyu mwambuje kugirako ego felicitation kandi umuntu yumva jewe niko ndayumvira kariyo suje antamaze kutubabarira ku nkorora basha mwatako inkorora mu kwa mbere nayo bivuze ko agira ubuntu bararoga kubera ko nta muntu ndahura nawe muri bistagwaye inkorora sinzi kuko urayikira wenda umuntu agaca yiguha yaba uri mu Burundi yaba uri hanze yabaye ingwara iri international ego n'abazungu n'abanyabazungu bagwaye inkorora rero mukumva twa turagira amaze kutwihanganira anyway je nkiko ndayumvira kare basha ni nkuko nyene nikitaje kuvuga hariho umuntu aba mubi apana ko ari mubi ahubwo kubera ko ahantu agiye hafise ukuntu hamaze kwandikwa hamaze kumenywa n'abantu ugasanga ugiye muri urwo rugo ari base wari umuntu atari umuntu mubi zo nature mugabo ukora ko ugiye ahantu hagoye ugasanga nawe hagiye haraguhindura ugasanga ugiye uri twaravuga ati n'ubundi n'abandi n'umusore ko bameze n'ubundi umwana niyangora nzomuha igiti nzomushishura n'ubundi niyagira nuko n'abandi niko babigenje mugabo hari n'abandi bagira ubuntu ugasanga agiye kumekinga difference abaye different n'abandi uyu muntu akiduha yo sujet yaratubwiye ati muzavuga ku masuje ari positive yaba mahatwa kubera ko hariho abantu bitwa ba mukase w'umuntu ugasanga ugiye kumva intahe z'abana bareze bakubwira ati twe ntituzi nuko ari mukadata ahubwo yatubereye mama mu kiringo mu kibanza ca mama hariho jewe abantu nzi ndaba muri famille yanje umuntu umugore wa mbere yarapfuye hama afite abana batatu bakiri bato nibatse ko umukuru mutoyi muri bo yarafise ngira ngo nka 7 ans uwundi nka 9 uwundi nka 10 hama uwo muntu ntiyasogira mariage gati jenze ndi abana banze bakure mugabo kutagira mariage bwabwo banyene bwo kuvuga ati nkaza n'umugore abana banje bakingana gutya azobafata nabi abaturika badashaka kwivugira abajya umutima bihera abana banje bakuza bafite traumatisme acagira mariage n'abana bamaze gukura bamaze kugira muri mwafise nka 18 ans undi afise nka 15 undi afise nka 14 bamaze gukura hama ikintu cabaye ntacuze sinzi ko bimeze no mu yindi miryango uko twuvusanga uwo mugore karagira compassion n'abana ku mugabo kurumva uwo mugabo yareze abana biwe ari wenyene arafite kureba yabaye atashe n'abana biwe birenze uko yoshaka kuba maybe yararongoye hakiri kare abana atarashaka umwanya munini nabo ugasanga uwo mugore nawe wumva waje umugabo agukunda ntiyakurongwa atagukunda rero ugasanga umugore yarashaka maybe attention nyinshi ugasanga cyangwa abana bo bashaka attention nyinshi bamenyere kwisangira n'umugore mese tfasi hari undi muntu umugore bayisangiye rero akenshi anakunda kuva ama conflit y'abana n'abagore n'abamukasa ugasanga mukasa ntiyaraje n'umuntu mubi mugabo nk'umuntu kiremwa muntu yaraje avuga ati ndose umugabo azonkunda azima make azogira ukuntu ugasanga wa mwanya mukenereye ko agiye mu bana maybe yasokanya abana wa mwanya wabo umwana nabase arasha ubandanya nubwo avuga ati nubwo narongoye ndacakeneye mwanya wanje n'abana kugira bambwire ubuzima bameze gute bushemeze gute atabundi umuntu hari umu intermédiaire ugasanga n'abana bakeneye ivyo nyene ugasanga ntaca haba kunyunyurana kw'abana n'umugore ugasanga umugore bareka arabwira umugabo abana bamaze kunuku barangora bagira kunuku abana batata baje kumugabana umugore wameze kunuku ugasanga yaciye hatangura induru zinduru icuka kibi rero iyo muri uwo mwanya hatabayeho umugabo aza kubalansinga muri urwo rugo ababwira ati we kibancawe ni iki nawe ucawe ni iki en avance haza kuva induru
nivyo ifo ko abagabo bamenya ati mbere uruhara rwanje muri uru rugo n'uruhe exactement kuko hari igihe umwana aza kubwira ati yubwiye umugore wawe areka ngira ibi nibi ugasanga umwanya munini wagiye kuha umugore wawe bagira abana bawe ugasanga umwana areka kubwira ati je bubwiye umugore wawe ntangaburira njya nkize yariye kumva umengo ivyo ntavyo yokora sheri wanje ndamuzi n'umuntu mwiza kubera nyene muri kumwe muri ubona ngena umuntu muzima n'umugore w'umutima kugira abana banje bakunda bigize uko wowe utahari ntuzi ibintu umugore asigara aragira umwana akubwira ati bimenze uko ntuvyemere umwana ukura mutuntuza umutima ko umuvyeyi asigaye amaraso ni wewe ni urusanzwe kumuproteger n'urusanzwe kumenya ati bega ko umugore wanje ndabonda mukunda zakumuganyaza gute mu gihe abana banje bambwiye ko hari ibintu bibakora ubwo defarige n'abana baca kubeshera mu muvyeyi ugasakora ko babizi ko papa wabo ari sensible ku bana bakaza kubwira ati umugore wawe kora ko babanangira ngo umugase akunda umugore we cyane reka tumwomore umugore batanguye ntatugaburira za mpuzu ntazo yaguze canke yazitabuye usanga abana bazitabuye nyene umugore se yazitabuye kugira ngo umugore ari we yitwa kora ko birazwe ko maratire yamari mubi abantu mutwe bazi ko mukase ni gikoko umugabo imbere yuko banza guhakana ivyo umwana yawe abaza gushira mutubo wa mugabo atanguye bimwe bavuga atangiye kuko or c'est pas vrai il faut ko umugabo ahabera umugabo nyene akamenya ati mbega ukuri ko kuva he exactement akamenya ati ngira amankete yiwanje menga ati mbega umwanje akavuga avyo cyangwa umugore ari kavuga ahige n'umugore abeshera umwana je nibaza yuko ndamunganire kuri ico nibaza yuko effectivement ni par rapport à ma personnalité y'abantu cyo ncambere kuko normalement une famille déjà uko ayivuga umuvyeyi yavuze ngo reka mbaze ntwara abana banje ngo kubavugisha ngo atamu intermedia bivuga ngo nyamba warahukanye canke warapfakaye ego umugore uzanye wa kabiri na license ngo gusubirira ngo umuvyeyi w'amaraso ariko license kumeltinga nyine ko mugira une famille navyo kuvuga ngo ngumva ngo njyavugana n'abana bantu utaramuke like wikurikiye gender finalement ntibizopfa bikunze nyamba rivuga ngo umva okay si mama ariko ni umumama akuze I mean akuze upa je sais pas mais n'umuntu mwubahana tuvugane nyamba nje muri iyo famille nyamba je nsigamba muri wanyu mfate okay uwari we wese aje muri wanyu kuhaba nk'umwana nk'umuntu mutunze tureke ivyo za maratre n'ibiki mugacha muzamugira utuntu atarimwo direct ari nawe yekarta ego dufate nk'ubuyobozi canke nikita okay haji wanyu haraje umukuzi umudeve siko twavuga ivy'abagore ukazavuga ngo wewe ngo reka mvugane ngo na Zayn naho ri gusa ngo werabo ivyo gendura kino direct acha yumva ari ameze ko rero deja aho kiba ari kibazo bikunze rero uwo muntu akaza ukamwetoroza buke kuko l'être humain nk'ivyo usanga abana bavuga ngo papa wacu n'uwacu mama wacu si hari kazogumaho acambwa ngo ngangire mariage rero ni lazima abana bacu gati hacatangura competition même inconsciemment hacaba nuzeye kugira ngo nato abishaka urumva wa mugore yaje atari umuntu afise umutima w'urukundo avuga ati je reka ngerageze buke abo bana tukundane bizova évidemment aussi na kuko mukase ukicagaguye ni umugore wanuze nibisi wa papa wawe urumva mukase muri iyo terme nta kintu kibi gihari ni umugore wanuze wa papa wawe nibisigura ngo ategezwa ngo kuzameze nabi ariko nyine ko yavuze ngira nawe nyine afite amakrante aho yinjiye mu muryango w'abana bamaze gukura deje twuvuye yuko ndavyumviriye yofuma ja mu muryango w'abana bakiri bato bazokurana byose birafite ibibazo kuko urumva ozi akana gatoya nk'uboza kurera akana wotora akana mwe barabara kaduteba kakumenyera yo ni example bivana n'uwo mugore nivyo byose bifite amanuze menshi kuko urumva niki dasi ntajewe nkuze sindakubesha notora umuntu umwana kuze hakonja mu rugo rw'umwana ukiri mutoya notora rugo rw'umwana kuze kubera nyene je ndiyize umuntu wega niwe yimenya umuntu niwe yimenya hakonja nzanira abana bakiri batoya kugira umva nkaje abana navyaye ndashaka je notora utwana dutoya ndakunganire kuko umwana kuze nanje mbona afise urazi gituma ni raba bana bacu
raba umwana wawe ngena kugora ukumva ugira wo usare mwica wo muterera nkayi wabigira umwana wundi rero iyo ari wundi mwana nikibano nikibona kuri kubikora nkuko kibona kuri kubikora menga umukubise kubera uri mu kazi en fait ibyo bibor ibi bintu bifira mu ntuze c'est même pas ivyo ugirugire c'est même pas ivyo ugirugire ni kubera abantu baza kubona ucumenga nitege kumuhaye je nako ndavuga dans le sens umengo yuko umwana akuze ntunze nyene bamureze umva ashaka kuza avuga ati ndakubwira gadasya nukuri kwamukase ho umuntu ikintu kigoye cyane ikintu kigoye gose gusa jewe urazi ikintu novuga umupapa afisemo uruhara runini cyane gose kubera iki niwe le pont wabivuze ntashobora kwiyadukiza meme naho bafise abana batoya arababarira akabayagisha ngira nzane uwundi mumama namba umwita umutantine namba umwita gute muri ico gihe bakiri batoyi bataratahura icarico ngira nzane umuntu bakavyumva ukabibasigurira kuko n'abana batoyi barafuha n'abana batoyi barafuha ugire mariage wari ufise umwana nibibazo n'ingorane ni ibintu rero umwumvisha buke arateba akakutahura kubera ko umwana uko uri kuramushiramo ikintu niko acakira rero uyo muvyeyi abo bana arabibabwira hanyuma n'umugore abimubwire amwereka rero n'ingene ibintu bimeze ingene urugo ashaka ko rumera hanyuma nabo nyene abicarikane bari kumwe apana ko zarabwira umwumwe abicarikana babwira amalimiti y'umwumwe wewe uyu ni naka uramwubaha uguki n'abana bo nibanaka baragusonera nawe ubafata uko bakabona ko abo bana ujya n'umuvyeyi bategereza kumuha icubahiro c'umuvyeyi cambere na mbere n'uyo muvyeyi abo bana akabaha agaciro babereye je ndafise umugenzi muramuzi ndafise umugenzi yagize mariage umugabo wiwe afise abandi bana je nama ndamubwira ko ingabira nafise itangaje n'abana batatu b'umugabo akacagira n'abandi bana nyene bangana nabo nyene uwo mugore bavyaranye nyene nukuvuga ngo wewe chaque mois yaricarika ubwo ruvyaro rwiwe gose kandi ntuzotandukanya umwana wiwe n'utari wiwe kandi bijya tuti ngo gukankama natinya kumukankamira mais c'est ça qu'il faut faire aravuga ati jewe n'urugo rw'iwanjuru hariya hanze ni hariya hanze bagiye abo bana hariya bazobafate uko kubera urumva arashaka mama wabo wundi aracariho mama wabo wundi aracariho bagiye hari bazoba hiyo ndero babakora ati mugabo jewe iwanje uyu n'uyu bose ndabafata kumwe rero ku kwezi yarabicarika shaka twicare muvuga amakosa yabaye muri uru rugo ego ninde yabukoreye ikosa nanje nakoze iki nabakoreye iki umva bakuze uko kandi barabanye igihe kinini biraryoshe abana bambara ibintu bisa abahungu bambaye ibintu bisa abakobwa bambaye ibintu n'abantu nyene nta tandukanye birabaho igihe nakubwira ngo onye arafise ingabirano ko nk'ivyo si umuntu wese yabishobora urumva nimba wowe uvuga ati jewe ngira nje kuba mukase w'umuntu banza wirabe eske iyo patience urayifise eske uriyizi kudashobora gukunda umwana wundi muntu nkuko ukunda umwana wakuye mu nda ko si bose babishobora abantu rero bahendwa no kunaronsa umugabo afise amafaranga mwiza ashaka ko ameze ko nshaka ntaco ngo tuzobitozo nzovyigira imbere nzemenyera imbere ngo nangwane ziba ngo abantu nzemenyera imbere kubera ko basha twemeranye ko kurera umwana wundi muntu sikintu coroshe n'uwi wawe si coroshe deja n'uwavyaye si coroshe ibaze kurera umwana wundi muntu atari umwana wawe je naratunze umwana atari umwana wanje muhira muramuzi yangana nka peshi nama ndiko ndafukama nkabwira Imana mfasha uyu mwana ndamufata nkuko mfata peshi muri kuri je nk'umuntu atake peshi sikintu coroshe kuri je bamumengo hari n'uvuga muri cyane difference ya peshi nawe kura kumwe
naramutwaye amezi 9 naramuvyaye ndamutwa kivuka n'indero n'indero simwe urumva hamwe navuga ko urose akana gato yase facile hakaba rundi mwana yaje mugabana ko nyene kaba gafite indero yako kari kangana nka peshi wakazanye kafite imyaka ingana 10 ans mbwa uburebure bwawe barangana nka peshi urumva abakuze vuga nti yatanguye kuza kuba iwawe afite 10 ans afite 10 ans urumva mumve ngo navuga akuze mukusanda ndamugira gute mana nkamukubita aba bica bibwira mama wiwe tunamukubise harageze igihe mvuga ati ngira mama je birananiye vraiment narayamani tuvuga ati jewe sinza kwirarika biranse kubera ko hagira amakosa amwe arengeje urugira ngo umve menga wo muboma kiba kubera ko uba uguma utinya ntawe ntumurera nivyo nabwira kuko hari nk'ingeso navuga ati izi ngeso ariko aragira atari nyina wenyene yamuvyaye nije gutuma jana hamwe nkitangura niki izo ngeso ariko umwana nyiratozigira avuga ngo hamwe ugiye gutembera mu hantu ushigira ibintu byose je tuma je navuze nti je tuma nakona mwaza wozi ngo ya Jeff mwaka nga mwana wa Diza abakuze man abakuze rero nje tuma vuga nti nk'uyo mwana iyo yaza arakana ka 2 ans fat byose biragoye mwana utatwaye mu nda urunuraza jare ibiki urumva 2 ans uvuga ati antuka amakosa kuri akora oya ozi akuzi ico kimwe 2 ans na 10 ans Dacia shiramwo gerageza kuvyumvira raba nka kakori je nakana kanje nakavya karagora nakana mukabona kurya ndiko ndimvira ari nkundi muntu agatunze atakavyaye nge gato atakavyaye hari ibintu akora urazi igitanto ngene kimeze yagira cyane akantu hose aragikwiza hano hose imodoka yeza guhisingisha akaba yamaze kwikwaruza aba yamenaguye ibiyo vyose ararya mastike uravyumva mastike yo kubiyo uwo n'umwana navyaye jewe uravyumva uwo n'umwana navyaye ari umwana wundi muntu afisa angana nka kuja ndakora ikindi kintu gishiremo bon c'est vrai sinde ko ndabihakana comprenez-moi bien sinde ko ndabihakana mais kuba mukase n'indi diri ariko kandi ikintu gitandukanye iyo nyina kiriho nigita atariho c'est différence parce que kugira ngo achagenda kubivuga kwanye ugati akananga pfuvi ako sinzi tout simplement nous bivana personnalité y'umuntu bivana na personnalité yego cyane kubera jewe ngerageje kubabwira uyu mugenzi wanje personnalité yiwe niyo imufasha kuba kugorora niyo imufasha kurera bajya bana kubera ko wewe ntaraba ngo uza kumbwira iki nimba ujya ari uwiwanje ndamushishuye kubera yakoze ikosa nujya wundi ndamushishuye kandi abo bana bo ku ruhande abo bana base babonye tuvuga abo bana base b'umugabo wiwe babonye akubita biwe abakarira avuga okay napendereye bajya haonye ama conflit aragabanuka kwaje gati adusohokanye atugura inyama twese atuinsa adushkwanye ujya mwana gushabwa ati tumusabira ikigo muri make barira cyo kimwe aho c'est bon nijo abantu bose ko turaba uvuga uti nyamba bishoboka bibabere basi yego ati ushaka kwerekana nyamba bagutuka mu muryango de ako ni personnalité kuko ivyo bintu bimaze gushika nukuri bivana n'umuntu vraiment hariho umuntu niki navuga bagira yigira kuri uwo mugenzi batapfa bishoboye navyo shoboka nyo tuma nawe tvuga ngo bibabere ngo icigwa nibikunda none ozi nico iki kiganiro kimaze kubera ko waramaze kuba mukase w'umuntu ushaka gutora solution y'ivyo bintu eske utegeza kubigenza senga kuko ufite umutima mubi senga kuko niki twogeza kubira umuntu asanzwe apenderera akana kiwe akagira myemyemyemye undi yasanze akamukuta nk'inzoka ngo tumubwiye mu kiganiro ngo ariko vraiment ngo nuwo wiwa ngo mukunde nk'ujya ukunda ngo wiwawe nyamba atamukunda imbere maramara urakuze ariko vraiment uwo mwana ntaco yagize wamusanzaho ntaco akugize je nukuri ahmana amakosa akora n'umwana wawe yakora urumva nimba yamenye teremusi n'umwana wawe teremusi yo yimena kuri kuca wumva ko uwo wundi ari wo wumvise ko wo higiti kimoko nk'inzoka mugu wo wumva biratahura bayishita hano habona nka wa wundi ngo yayiciye ko par accident no kuwo wundi abari bamwica wiwawe uca umutorera ama excuse ga n'umwana iganene urabona uyo rero twavuze nabagiye ko mfise undi mugenzi ari mahi nawe asanze abana bakuze bafite culture zitandukanye cyane n'izo ngaha n'abazungu abana we n'umurundi kazi
culture zitandukanye zitandukanye hoho rero wewe agira amajaluzi ngira na makrize ahubwo wewe bagiye umva bagize mariage ari ngaha umugabo asanzwe aba hariya wewe umugabo n'abana hanyuma umugore aramusangayo agiye mu nzu bari basanzwe barimo icambere na mbere bagwaniye icumba rose n'abana wewe yashatse kuguma mu cumba c'abavyeyi biwe ntashaka kuvayo uwo mwana uwo mugenzi wanje aravuga ati okay nidufi icumba jereka nibwira ntaco mucaco cose ahandi umva yambwiye ati izi culture ziragoye kubamwo anako bajyanye umutipe wawe aragusanga mu nzu mukaja mu cumba mugakora ivyo mukora ati turicara muri hasi ivyumba biri hejuru ati hejuru kumva bari mu vyabo umva n'umukobwa yazanye umutipe wiwe bari mu vyabo utururu tw'intambara ati nkaca ndabavuga ati pora bitahura tabara ati ndatekereza ati kuko ntakuze ndi bubigenze ati umva yambashaka ni wa muntu ashaka ko umva kandi afite umwana umwe babiri uyundi barumvikana cyane come on uyundi barumvikana cyane umwe niwe bari mu makonfi none yavuye umukobwa umva agira konfi na mukasi umva umukobwa agira ya indi ni complexe deep ego kinda umuhungu wewe ni mama wiwe nyene ni mama wiwe agiye kwimuka mu nzu abanza kumutwara ngo uje kuyindabisha umva bobo kandi rero ikindi naco na conflit de generation irajamu kubera aracari muto umugenzi wawe yego agomba kungana nabo bana aho rero nivyo ngiye kare vrema ye abana bavuga ati wowe ukundana na papa gute tugomba oya abazungu bacha bavuga bacha bavuga ngo wowe bazakunza kuvuga zo kwamagara mama umunsi umwe never naho yokora ikosa agakora ikosa kugira kuvyo my god ago mugenzi wawe ni intwari intwari dasanzwe yambwiye ati none yatevye arajyama n'ubwawe wiwe canke acajyama mu kindi cumba barajyamana umva yabatwaye icumba abacaja mu kindi cumba wow yego kandi rese abavuga ati reka basi n'ukuri umwana sindamushavuze ako ni bya bindi by'umugabo gute bashitse kuri niveau ya mariage yukuza kubana umwana ataramuprepara icumba ngo ategura icumba umugore azoshikiramo c'est ça aravyumva oya niko se cy'umugabo uwo mugore yaravuze ati jewe naramubwiye ubu sindiko ndagwana jewe n'abana bawe shaka icumba cacu Cheke duhebe inzu tuje mu yindi nzu nzokumva ko ndi iwacu yenya baba ni mukugwa ari kurusangi niko bakuze rero umva ni babapangiye nukuri bamuka se w'abantu bavyitwaramo neza nukuri muri intwari cyane vraiment cyane kandi barabaho nimwumvire ko vyose biri negative babandi uvuga uti uyu unye none yavuye mu ijuru nigwiwe babandi usanga bakundana babandi usanga ahubwo usanga papa wabo ariwe baja kugirira inama bari kumwe yego bakaja hamwe bakagira inama uwo muntu ugasanga mama afite anniversaire abana b'umugabo niwe bamuteguriye surprise Jean baranywanye ako nugusenga je vraiment mugiye ku mundi rugo yose numva ego shetani ni mubi umuntu aguma ari umuntu ariko vraiment kwanka umwana ukamwiminga ukamuturubika ukamukura ibi bawoze bwo ati ndatinya nibisanzwe mbona utinya kujya ariko kumva umwanka ngo kumukorera ikibi kumva umurenzi hariho ozi hariho nkuko nyene wavuze wowe uravyumva ko tobishobora mugabo kutabishobora kwawe nivyo gutuma ucumwisha umuturire twamonye bamukase abantu baturiye abana ngo yivya kantu ngo mu nkono akaca muturira n'ikintu urabona umuntu ariko arasha akatukombera ugateke uri shetani yego frère rero jewe nshaka guhagarara kuri abo ba belle-mère kutabishobora vraiment turabitahura cyane kutabishobora turabitahura gose kuko biragoye nibangari twaravuga ngo umuvyeyi ngo nibangari bangi gata umukase bwo siningata gusa ni ibintu bigoye cyane turabitahura mugabo ikintu tudatahura ni iki
gute ushaka kugirira ikibi umwana wasanzeho ari innocent nta ruhara na rumwe afise nimba mwe na nyina umukore mukuru canke hari ico byo mupfa nta ruhara uwo mwana bifisemo abibona uko kuko nimwe muzi ivyo mupfa kucuza kumuta kwishavu kucuza kumuta kishavu ukamumerera nabi ukamweminja maze iminsi ndaba ama emission y'abana babana na bamukase gushika naho bakomoka kubera iki hari igihe rero hashika aho umupapa atacumviriza na gato umwana abagabo ari influençable sana atacumviriza na gato umwana akamubwira ibintu gushika naho umwana ateba akabihagarika kubivuga kuko abona ati akamaro je hari ikiganiro naravye danyama umwana ariko arashinga intahe ingene mukase babanye arabafata nabi barabana batatu barakura baragera mu bigero pe arabafata nabi hahandi umunsi umwe ngo mu gitondo hariho abantu baca bavuga ngo yararozwe hariho n'ukuri umuntu ataba yararozwe nakurogwa ibintu byose bitakuri ngo uburozi ngo shetani ni wowe umeze nabi niwe shetani uyo mukobwa ariko aravuga iyo ntahe yiwe yaravuze ati papa wacu yarateruye umuryango genre mu kibano kujya guhamagara abashinga nawe mu kibano saa matin arabashira hamwe ati tutazijagira avuge ataravuga ati aba bana nshaka ko bamvira mu nzu kubera iki mukase yaramaze iminsi amubwira ati uratora hagati y'aba bana canke jewe nisubirira iyo navuye abagabo b'igito bavuga ati jeno n'abana nzo bakoze iki umugore niwe amfasha umugabo aca aravuga ati nibamvireho sinshaka kubabona kuva ubu ntaco dupfana di chef de quartier n'umufungisha emission narayiravye ntuciye merereza frère narayiravye ndavuga ngo uwo muvyeyi baravuyeho kamabana none bari kuguma gute barabarundi mani ivyo bintu ugiye muri code de la famille en tout cas uronse umwavoka uwo ruburana ugatsinda bro nibibaye ivyo bintu urumva rero tugaruka ubu naho kuri babana nabo nyene bagira ubuzima bugoye bagatuma umukasa abaho nawe nyene nabi bariho nabone kuko ntituje ngaho gusa ngo twumve ngo mukasa arashobora kuba mubi kubera abana hasanze olio yo kugerageza basi gushaka hariho ni za personality nyene kuko hariho umuntu avuga ati jeni mwaba jeni bangenderako akashiraho nyene boundaries abana bakabona nyene ko hari ikintu hariho rero umwana akubera isheshe isema wa undi kakujya amamana hahandi akantu kose kaba araraba arapfuye aranyishe kandi wa mugabo ashangwa kuvuga yonje kunyisha abana basi ni ukuze basi seda hewe akamuhinja kazanka amubonye akacasura agasarati nawe mubwira ati amasaha utashe vraiment wari mama wanje wo mugira iki wewe ko uri umugore uje ubunyene acamutukangira ati wana kutukwa misi yose ni bya bindi twavuga umugabo ni hatukwiye kuvuga ati nibikunda wa mwana we yego sonera nukunyane bimeze uyu muryango umeze uko mama wakubwiye uyu mama avuze ko mutahaye amasaha nayo nyene twapanze nayo twavuganye rero abana igituma nabo nyene bafise uruhara runini abana bako baratura bafise bamukase petete bishobora kuba bitameze neza canke batarabona ingene biko biragenda ni mwebwe murafise uruhara runini cyane murafise urufunguruzo guko ivyo bintu bishobora kugenda yes kubera ko twababwiye mukase hajya bari karagwana urugamba runini cyane ni ibintu bimugora gose kujera mugabo wewe ukaza ukabimufasha bizokoroha cyane ushobora kuba bitameze neza ubu rero n'uyu mwanya mwegere mwicarane muvugane muvuge muti twebwe kuko rega hajya namwe mwe muraruhisha papa wanyu ababakunda arakunda n'uwo mugore avuga mwana ndegenza gute ahagarara azosaza vuba azopfa vuba azogwara za ngwara zigezweho zitegwa n'amastress ace yitahira niyataha bizoba bibi gusumba rero vyiza ndashaka tuzogire next time ikiganiro naho peut-être c'est pas fréquent ndashaka kumenya
ingene bigenda quand c'est l'inverse quand c'est la maman qui se remarie ari umugabo mushasha abana umugabo yari single I mean ntabwo afise abana umugore no afise abana nivyo nagira mvuge ko dashi ala base hari umugani bavuga ngo ntandagukunda kwankira umwana uwo mugani rero ukunda kenshi gukoresha abagore niba akunda kubushira mu ngiro abagore ntagushaka kubura umuhungu kuza kumbwira ngo je ngurankunda hama ngo nyankira abana abagore nibo cyo babobrije abagabo ariko abagore ntibabigira deja nkanye n'umugore kugira ngo akwemerere kuza arakubwira ati jewe ndafise abana ndafise umwana bimeze gutyo uravyumva hama ikindi naco akenshi usanga abagore akunda no kuobserva est-ce que uwo mupapa ameze gute ari kumwe n'umwana wanje est-ce que barahuza est-ce que d'abord umwana yaramwiyumvisemwo kugira ngo dabaho umugore abanzi yemera kenshi n'abagore bese barabasiga abana ku banyokuru babo bakaja ku bagabo bagata abana babo mugabo abenshi vraiment abenshi banza kukubwira ati mfise umwana ameze ukunze mukwereka mubanze mumenyane babanzi babaye n'abagabo bashaka abagore bafise abana baza gukunda abana batangura gusotera ja ku mwana kuko barabizi ko nta point faible yiwabo mugabo abagabo problème munapenda vitu sana vitu gani abagabo munapenda vitu Afrique du Sud muri Afrika y'Epfo kubera ko ni gake umugabo mu kwiyumvira kuzana umugore abanza kwiyumvira abana biwe yiyumvira avuga ati shaka guma jenyene shaka kurera abana jenyene aranabiyumvira ko acisha hejuru jare barabizo bitaho wewe yigira ngo nivyo ariko ariyumvira kumbe irungurira mwisha umubiri wa munani kavuga ati jewe nkarambuka nazanye umugore bizara mbaye maraya rero ko mbi maraya avuma inza n'umugore ngahanye muguye kuzana uwo mugore rero wiyumviriye kuri babana nabo ufise mu nzu wiyumvira ati mbega abana banje dabo bafise amakarakter ameze gute ese none ashaka n'undi mugore vuga ndodere umuntu bamacinga amagapasona ari umuntu ari patient niba naho batekanye kandi ndodere umugore ashobora kubafasha kubarera neza nkuko bari muri iyo murongo mwiza me akesha abagabo biyumvira kuri ibona amabezo yabo nukuri fo ko uwo mugari namwebwe muza murawukoresha mukurondera abafasha banyu niba mufasha abo bambere yari tavye imana birabajanye n'umundi kwibana bonyene n'umugabo ni kuri turabitahura ko imibiri yanyu no kwiragoye kujera mugabo iyumvira umuntu bitazohera akugumije muri ya stress yangiriye ibi byagenze gusanga igoro rugo nta mahoro ririmo umugore aza kubwira ibi abana akaza bakubwira ibi uje kuruha kurusha ukiri umufaka umuntu uze mufakare wenyene kujya abagore twe turindira kuraba ndazi umuntu yapfuye nyene gutyo sasa wewe kubera stress ako nivyo yaharitse umugore wiwe hanyuma uwo mugore azanye acaza arishe bebe nawe acaza arakora ta hanyuma umugore agabo arabiromarka niwe yarafise amakosa ntari busubire kuri wa mugore hanyuma umuryango wiwe yari yaramaze kuwereka yuko umugore mukuru ari we sema hanyuma ntari buje kuwubwira ko wa mugore wuwe no guca bugufu kavuga ati je vyamanze abagabo pana nyene akajya rigabo ntari buje kubwira umuryango wiwe ati wa mugore rero nazanye agira katamanikigwa uravyumva ati niwe katamanikigwa niwe adashobotse katamanikigwa murakibuka charicho akanuze mbeba disigure muri fan fact nyene nyambara gatu nyambara ibintu kera umukobwa agiye mu maregle bashafata ikintu impuzu yambaye ama serviette hygienique akaca yimanika mu ntuze muri mu furuka y'inzu ngo ntaza twara ishusho ayitwaye rero niwe mukobwa bita katamanikigwa baramumanikiye mugabo vyaranse tu shwebebe rero uwo mugabo aratinya kubwira umuryango ati wa mugore wa kabiri niwe katamanikigwa abibana navyo abana navyo umugore amutahira ko amuborererwa ko amusambanira ko biramuremera bati barafu aragora afese bihirapfuye akanyarigabo kanyu ko kazo kabamara nyene ariko ico kintu mvuze rero ozi canke sinibuka nyene abagabo bagize bapfakaye
ubwo nyene apana ubwo nyene arihangana nyene ngira arindire ko baganduka ariko abantu bose bari muri jane oyasha niyorera bajya abana wenyene yo oyasha gosho ntaraba umuntu aza kumufasha no ariko umugore yihenze arondera undi mugabo kandi umva afise c'est la même responsabilité ahubwo zozo zira c'est pire urumva umugore afise umva afaka afise dufate aze ko umugore afakara akiri na muto bafise nk'abana nka babiri ce batatu twana dutoya afise je sais pas 20 combien 30 ans max abo tantana na myinshi urumva agiye kundi mugabo ubu nuko muri ville ngira ndakeneye kubona ruguru ngira ubukimenje ubunye muri ville ibujumbura byatanga gucureya umugore yiko marié yo uramenye ni wofu umuntu umuvuboregwa wofu umujyama mwibarabara aho nisekirirego wameze ariko nawe ukeneye umuntu agufasha abo bana kubarera financièrement je ne sais pas akuvuga n'umubiri kweka ubimaraya ugenawe aho ushaka umuntu ati uyu n'uyu nta kindi nta ikibazo ngira abantu bayibaza ko abagore badakenera besoin y'umubiri bigenda bijanye mu kumpanda agenda atanze agenda bihambanye n'umugabo nukuri ariko vyahe bikwiragabanuka guma mbona amahomakiage y'abantu by'abari divorce cyangwa ko kare hoho urazi ko baca gutwara kwa mutoyi w'umugabo canke kwa mwene wabo w'umugabo basikuje nayibonye Bujumbura sikera cyane sikera cyane birabaho gushika n'ubu biracabaho genda za abantu muri ville sino ntangura kuvugana n'amadetail namwe woca bamenya bonyica akumva uwo mugore yaraguye mu mazi naribwa giye makaje afitaniye umwana akuza ariko akuze 4 ans gutyo 5 ans hama umutipe arapfa bagiye mariage sha kubera accident hama muri famille avuga ati bon wowe rero ko nubundi mufitaniye umwana aziko umuryango w'umugabo umengo umva umwana nuwo ku mugabo mutwara kandi uruwacu bari bakunda kuva kera ngira ari muri secondaire ntumba zira ndusanga bakweganya imyaka 10 bagiye mariage ati rero wewe petit frère wiwe ari free ari single raba mukora kantu twe turabakorera urubanza byambya kandi yene byahenze bagize inama ati kandi kubera ujya akana kiwe uwo mungu yapfuye barasasana na petit frère wiwe akana kiwe bari karakunda uwo moncle umutonto ngo none umuntu umwana aramumenyerera like kuja hanze ugenda hanze sinzi impamvu ko duvumegana cyo ikintu kicikizira gumenga umva mu mutwe wawe wabona yuko nubundi mwarahuje amaraso ngo uyu n'umwana umva ntuja hanze amaraso yagarukana ha ego kuvuga ngo kurenga ibigo nturavyumva yuko kera kurenga ibigo bisigura ngo kuja kuryamana n'undi muntu atari mu muryango w'umugabo c'est-à-dire ngo kera azi ko se afise abana yubakira abahungu biwe mu rugo siko donc rero ukira umugore wa naka ntumbaze ujyamanye na sobukwe ni bon ujyamanye na petit frère ni bon ariko ujyamanye n'undi muntu w'inyuma y'urugo warenze ibigo so rero n'ubu rero biracyari ako sha n'ubu basigiye abantu buntu ho bafise indero abantu bakenera bafise bashinze icumu bagize iki kandi very normal bateye intobo urayakiriye uratwaye kandi umuhungu aje agasanga se ari indani yaca sugenda kuyerera iyo baratubwira ngo twatituye umuco w'ikirundi dusubireyo no hi tuje umviriza byo muri ville gaho sindaheza barantu muri ville ngahi Bujumbura muri les années 2000 c'est pas ngo 90 kombe urumva umukobwa aravuga ati ndarose ni filme muko murankinira ntigikunda aravuga ye none baramubwira nuko nyene bigenda aravuga na kintu na kimwe umwana ni gwanje n'umundi mwana mudufasha ego mwana mukunda amenye ne vyarahutu bye cyane hewe byarabaye induru umukobwa yagize mariage n'undi mutipe ntiyaratumiye n'umuntu n'umwe yavuze ati ingene mwe ko murankinirizo Mana shime hano ko ndimvira ngo yaravyemeye oya ntavyemeye ariko nanjye nibaza ko avyemeye yarasanze mukunda kinda yes akantu ka ariko je narengegwa n'abantu bo muri ville uzi bakora muri ama entreprise y'Ibujumbura barikora ibubwiye ndavuga none wowe uri umusi none oya ikindi naco ntangaruka kiyumvira le type yiyumva nawe gute bamucaguriye ati twara ujya mu bwa ari imiryango rega ndakubwiye hariho abantu niki muri famille usanga uwo muhungu agwaye igihwa
atazi kudraga Atazi kudraga. ugasanga umuhungu bariye buwe ati uyu wundi tabondera umugore ntikizocama Ntikizocama. ariko turonse utwe twamaze gutegura urubanza byari cyangwa hari biri abagabo beza. hari abatipe usanga bari ngaho Propose nyavuga abandi sanje bavuga ngo ndondera umugore gutelefona ngo ozi ndondera mu moment yo tugira mariage juye nzoba ndi nzobafisa amahera yo tugira mariage none ngaho onye nuko bavuga ati fata uwo umugore wa girlfriend wawe ati ni keza kawuzinana twende none n'umugore nk'uwabandi wundi nzogenda kurondera undi sico kimwe none Nico kimwe ni bamwe. papa aha reka duheze ikiganiro mugabo mu kurangiza mu guheza ikiganiro nako twongere Uracafuye mu mutwe. twongere dushimire ba mukase b'abantu batesa mwe byo hanze by'abazungu byayahiriye Oyana. mushamwe imbuto mbi ba mukase b'abantu bitwaramwo neza turabashimiye cyane Yego, kubera ko mukora turabakeje igikorwa cane. c'Imana mukurera abana batari abanyu ntikiba coroshe mugabo mufise ariko ntwa mufise level y'urukundo iri hejuru cyane nukuri Imana izibahezagirire cyane muga nabo bana bamenye ko atari ibintu bisanzwe yeah bamenye ko uwo muvyayi Very ari granted, special babe grateful kuri uwo muvyayi baramusaba bamusabira imigisha kuko ni benshi vyananiye kandi batari abantu babi bahagira aho hantu bigahera byanse ko barera abo bana batari abantu babi rero mukaba baraheza kugira umuvyeyi mukase mugabo umwita mama kandi umva muri wowe umwengana mama wawe yakuvyaye uzabishimira Imana Cane. hanyuma bage ba mukase nabo bafise imico mibi ba mimi Bamimi. Sha, mico mibi ego mimi nukuri. Mubihebe kubera ko tout se paye ici sur terre mugihe je ne priere Aha kuri iyi si. yonzigi bavemo nukuri mwisengere musaba Imana imbabazi hariho tu peux te racheter même si umva umwana wamutraumatije imyaka 10 imyaka 20 bashobora guhinduka umwana akakubona mu yindi sura ategeza kubonamwo nyene mu ntango birashaka kumukanga bwa ati bagiranye iki atangira bino bintu agiranye iki mugabo ni wabimwumvisha ukabibandanya azotuma ati warigaye ukamureka agira le temps de guérison parce que munaje gusaba ikigongwe sensa munamubona bavuga basi nayo kubwiye sinda gusabye sinubwiye ngo ugire ikigongwe munyene unyakira ubunyene me umenye yuko ntazosubira kugirira ikibi ndazi ko nagukoreye ikibi kuko konesa apana uvuga ngo basi munyambana iki warashavuye ngo basi sorry bantu batari muri mamarate nibike muvuga ko kajambo Karanshisha gute. ngo basi ngo wosanga vyakubabaje tetwa basiwe tetwa tumwe twankane ngo basi iki nukuri ko Imana ibahezagire mugabo kandi musenge kuko Imana nishobora kubahindura mukaba abantu bazahana abana mu basengere yo muje ku mavi hariho sinzi témoignage nabo yo témoignage ya muntu kandi wavuze témoignage yawe kandi namuvuge azivugiye témoignage ya Kiki sinzi ko mwayiravye Kiki nyene mu babu wa Miki sorry Kubera kabare. kora kabari ikiko kitwa kikubundi ego Oya. ijya bore ntavyonzi swati basi ku mavi basha ari umuntu ubonega yarananiranye ntazohinduka n'umunsi n'umwe mugabo umusengeye peu importe imyaka bimara ugasanga umuntu arandusura muri yobeho nawe n'uwo mwana ubonega yarakunaniye vyaranse wowe bafite kwihangana mugabo umwana yakunaniye kurera kora ko ntaje utakoze nimba mukunda uwo mwana w'umugabo wawe mufukamire umusengere urafise inguvu zago cyane muhindukira ngo kwagone kora ko ubona yakunaniye gutanga urwo rukundo azotabahinduke kandi azoshimira avuga ati je nahindutse kora ko muka data yanyihangane ndi umuntu mubi aransengera nkaba nabaye umuntu muzima kora ko amasengesho mukadana n'ukuntu yandeze nukuri harimo fierté umuntu vraiment ahindutse kubera wowe nubwo bashakana n'abavyibe bose mugabo ukaba ari umuhindura rero nukuri mucika intege muri mbo uri umuntu mwiza nucika intege bandanya wihangara bandanya musengera bizogenda neza hama namwe barangogora bamarature banyu nukuri kw'Imana nikitabivuze mu borohereze aho hantu nukuri ntihaborohe ngana ntibari bifuza kurongwa n'abagabo bafisa babo baza bari bifuza ndagushiremo baje gatoya tuse yuko tuze turabwo marature yuko ari intuzeye terme péjoratif normalement ni belle-mère marati normalement kivuga ata ari umuntu asanzwe ari mubi belle mama niho gasona neza ni belle mama iyo belle mama wawe mu ndoto yari yifuza kugira umugabo adafise abana kwira azovyara abana biwe barere n'umugabo wiwe ngamba vyaramushikiye Imana maybe nivyo yamupangiye canke arabona ko afise maybe yo patience yo kurera abana bo papa wawe
abana ba papa wawe rero mumworohere nimumubere ikigeragezo nimumubere ikigeragezo mu tumwa tuja mu muriro kubera ibyaha yakoze utashaka kubikora utumugire iki hamwe umutega kubera iki kubera ko umutega kandi ubizi ko nawe ushaka gutegwa ejo canke hirya ejo ngo nta muntu amenye ntazohereze ejo nukuri nimumworohereze biragoye no kumenyana n'umuntu mutamenyana mugabo avec le temps muramenyerana mugakundana mu gihe umuntu utamwakirije negativite mwakirana umutima mwiza mwakirana urugwiro umutwengere umwabwatsi ngaha hatubika ibintu ngaha tugira ibintu gutya abone ko mumwakiriye mumushaka hama nawe amenye ati ngiye mu muryango w'abantu bazima nakugira nawe nashaka kuba umuntu muzima nivyo rero twashaka kubayagira uno munsi turahejeje nashaka nikitagenda kuye kw'ikintu ko yambaye centure nziza kura kipaya ya David ndabonye biheze mugire ko zoom kuko yatuzimvye niyo twamuguri ibi nibiki byo guma nizo tunazowazanye mapente numva sawa bebe nikita mubundi buzima rero ko kumupane kote mubundi buzima mugani vyo yarongowe nabo none hanyuma abantu muko baraturaba twizere ko ujya muntu yadusavye ko tumukorera yisuje twagerageje gukora ivyo yashaka ariko kandi akumva hariho ikintu atadadanukiwe turahari asubira tubwire canke yandike mu commentaire atange chantuka twaciye dans tous les commentaires atange avis yiwe hama nawe nibuzi ko wabaye mu muryango meze gutyo onye tubwire mu commentaire vyagenze gute muri uyu munsi umeze gute uyu munsi vyarahindutse canke vyahindutse mwabaye mwo gute wararezwe na belle-mère wawe byarimeze gute warareze abana b'umugabo undi muntu byarimeze gute kugira ngo tubwire amantuze positif aussi niba byarakugendeye neza shingi nta bandi byaragenze nawe tubwire ati byagenze uku bihera bimpindukanye bibaye nabi kugira ngo dufashanye ushobora kuba byatanguye nabi bigaba byagenze neza nawe nyine arashobora gutanga iyo commentaire irafasha umuntu wese azoga ko ari abantu bazi yuko bamukase baba belle-mère ari rien que du négatif turanaziga mu mashuri alors que il y a des choses positives rero abantu muzi n'utuntu basi mu miryango cyangwa mu kibano byagenze neza muze bishe muri commentaire kugira ati c'est possible n'encourager abandi abandi c'est possible you know nuko mwakoze kurikirana Fun and Facts mwakoze kuturaba kutwumviriza aya majwi meza n'amasanamu meza izina rya Yesu n'inkorora na grippe mugabi n'inkorora na grippe ku munsi wa Mungu je ego muri comptoir Jenny Vantre muri girlfriend nande tuzosubira hiyejo kwa Mungu dasa tuzosubira twese hamwe ku wa gatanu ukindi kiganiro bye bye turakunda cyane bijon Siren Vibes TV